anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Sika, masa jabatan tahun 2024-2029. Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Sika, masa jabatan tahun 2024-2029. 1. Yosef Karnianto Eri SP, Partai Politik PKB Daerah Pemilihan Sika 1. 2. Yosef Don Bosco, Partai Politik PKB Daerah Pemilihan Sika 2. 3. Agustinus Adeodatus SP, Partai Politik PKB Daerah Pemilihan Sika 3. 4. Petrus Boda, Partai Politik PKB Daerah Pemilihan Sika 4. 5. Fabianus Tua, Partai Politik Gerindra Daerah Pemilihan Sika 1. 6. Franciscus Stefan Said SP, Partai Politik Gerindra Daerah Pemilihan Sika 3. 7. Supriyanse Nelson Botu SS, Partai Politik Gerindra Daerah Pemilihan Sika 4. 8. Alfonsus Ambrosius, Partai Politik PDIP Daerah Pemilihan Sika 1. 9. Darius Evensius Esos, Partai Politik PDIP Daerah Pemilihan Sika 2. 10. Stefanus Sumandi SP, Partai Politik PDIP Daerah Pemilihan Sika 3. 11. Benedictus Lukas Raja SP, Partai Politik PDIP Daerah Pemilihan Sika 4. 12. Maria Angelorum Maestratis SPD, Partai Politik Golkar Daerah Pemilihan Sika 1. 13. Gorgonius Nato KPSE, Partai Politik Golkar Daerah Pemilihan Sika 2. 14. Franciscus Siku Parera, Partai Politik Golkar Daerah Pemilihan Sika 3. 15. Antonius Hendrikus Rebu, Partai Politik Golkar Daerah Pemilihan Sika 4. 16. Heriawan SKM, Partai Politik Nasdem Daerah Pemilihan Sika 1. 17. Yosef Longsoni SPI, Partai Politik Nasdem Daerah Pemilihan Sika 2. 18. Alexander Abato Castile, Partai Politik Nasdem Daerah Pemilihan Sika 3. 19. Yohanes Vincentius Roma SP, Partai Politik Nasdem Daerah Pemilihan Sika 4. 20. Bahrudin SE, Partai Politik PKS Daerah Pemilihan Sika 1. 21. Antonius Tanjung, Partai Politik Hanura Daerah Pemilihan Sika 2. 22. Beatus Wilfridus Jogo, Partai Politik Hanura Daerah Pemilihan Sika 4. 23. Idinus Kalbus Daga, Partai Politik Garda RI Daerah Pemilihan Sika 1. 23. Yohanes Yos Devesi, Partai Politik Garda RI Daerah Pemilihan Sika 3. 25. Martinus Wodon Apa, Partai Politik Demokrat Daerah Pemilihan Sika 1. 26. Yunus Monce Fernandes, Partai Politik Demokrat Daerah Pemilihan Sika 2. 27. Yufinus Solo, Partai Politik Demokrat Daerah Pemilihan Sika 3. 28. Leonardus Winarto SSM, Partai Politik Demokrat Daerah Pemilihan Sika 4. 29. Christian Bato Gama Putra SB, Partai Politik PSI Daerah Pemilihan Sika 1. 30. Agustinus Felixius Segon SP, Partai Politik PSI Daerah Pemilihan Sika 3. 31. Martin Luther Aji SE, Partai Politik Perindo Daerah Pemilihan Sika 1. 32.
Gerlitis Donata Garato SIP, Partai Politik Perindo, Daerah Pemilihan Sikadua. 33. Lukas Ler, Partai Politik Perindo, Daerah Pemilihan Sikadua. 34. Yusrin Nursifin Duabota SIP, Partai Politik Perindo, Daerah Pemilihan Sikadua. 35. Nur Hayati Bonda SPD, Partai Politik P3, Daerah Pemilihan Sikasar. Penjabat Gubernur Nusa Tenggara Timur, Ayodhya GR Tarake. Tanda tangan